Un po' di Sambuca Un po' di Sambuca? Di preghiere Vai un'altra candela La pancetta è finita stasera Andate in pace Erano buone anche le quaglie Non penda che si manda la citronella per mangiare le quaglie fuori No no Dov'è la pancetta? La pancetta arrostita dov'è? Nei vostre pance Buona Ma chi l'arrostita la pancetta? Adamo Io sono venuto A assaggiare le quaglie Piegate le mani Buonasera Fate le prove Datecela Vi prego Più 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 Più